We've been hiked about 11 miles. 11 maiˬ hk'aw taw yaˇ k'awꞈ toˇ peuˬ mehˍ yaˇ nyi. Oˇ lo hk'aw taw nyiˇ hk'aw shehˆ hk'aw ba hpawˇ lo toˇ laˇ heˆ. Chaw hpawˇ lo ha kiˇ lo paˇ neˇ a chehˇ teˇ pawˆ la. Oˇ, yaˇ nyi yaˇ k'awꞈ toˇ heˆ. Kaˇ laˇ ve 11 maiˬ hpaˇ toˇ a mehˍ. We've been walking over 11 miles in Blue Ridge Parkway. Hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve suhˆ ve. Hk'aˬ lo gaˬ le, ngaˬ heh teˇ hpaˍ nyi heh teˇ hpaˍ hk'aˬ lo gaˬ le mehˍ. Cawˇ taˇ cawˇ yaˇ hpehꞈ mehˍ teˇ pawˆ. 11 mile walk peuˬ te leh, 2 more miles to go.